Дов устарасе доб таважжугьилан абулеб жо, таважжугьил абулеб жоялъул магӀна устар нилъер рекӀеде балагьи, дида бичӀчӀараб бакӀалсанха, диналъул вацал, нилъер рекӀелъ жаниб бугеб хъублъи нахъе боси, махудасан кьаву бацӀцӀад гьабулеб гӀадин, устарас Аллагьасул кумекалдалъун нилъер рекӀедасан чороклъи бахъиха. Усухъе рачӀунелщинал гӀемерал муридзабиги, щивав муридасул рекӀелъан жо бахъизе кканани, кигӀан кӀудияб макъамалъул чиха устар вукӀине кколей гьечӀев. Гъолъ гъози кӀудияб захӀмалъиги, кӀудияб къварилъиги букӀунеб буго гъол нилъер чӀахӀиял чагӀиязе, гьелъ гъоб нилъеда бичӀчӀичӀого унтараб мехалъги, гъол захӀматго ругеб мехалъги, нилъеца бищун лъикӀавилан абун ругел муридзабаца гали босулеб буго церехун рилълъинеха, гъоре ине кколилан абун, жинда заман щун бугилан абун. Заман щварав чи кӀудияв чиясе, устарасе цо дагьаб мадар лъугьизегӀан, сахлъи щвезегӀан нилъеда лъалеб гьечӀоха чӀезе букӀине. Доб гьоркьосаги бицина. ГьоцӀалъа ГӀабдулмажид МухӀаммадги ХӀажиясул МухӀаммадги, къаддасаллагьу асрарагьум, ГӀабдулмажид МухӀаммад жив Шазилиялъ тӀарикъалъ изну кьурав чиги вукӀана гъов, ХӀажиясул МухӀаммад ГӀасаса МухӀаммадил ГӀусман ХӀажиясул гъозул гӀелмуялъул устарха, кӀудияв Аллагьасул вали. Гъол кӀиялго щола ГӀурире, гьаниб нухде ахаде щвезегӀан машиналдаги рекӀун ханис тӀаде рилълъун, ГӀури дуре тӀаде рахуна дол. Гьанже ГӀури щварал чагӀин кӀудияв чи рокъов ватуларо гьазда. Дов унтун лъикӀ гьечӀо вукӀун, вукӀинеги рес буго, къватӀихун ун гьазда ватуларо къокъаб хӀасилха рокъов. ВатичӀеб мех дов ХӀажиясул МухӀаммадица абулев ГӀабдулмажид МухӀаммадида, рилълъа, МухӀаммад, нахъейилан абун. Я вас, ХӀажиясул МухӀаммад, гьагъаб гӀурухъа рахъара гьанин тӀаде щвегӀан цере рахун ругелъул, нахъе рилълъал абулеб жоялъул магӀна щиб, вацал, кӀудияв чи вачӀинегӀан чӀезе ругилан. ХӀажиясул МухӀаммадица абулев ГӀабдулмажид МухӀаммад, нилъее щолеб жо щвана, рилълъа нахъейилан. Гьададин, гьаралас тӀаде лъуреги рилълъун рилълъарал чагӀи гьадин нахъе айнила гъол чагӀи. Гьадинаб жо нилъехъа гьанже бажарулароха.